Welcome to Kingdom of Arakan TV. Kuñirore kuñati loi zodi banda, zikka kiyale nilai goi, ikka zodi dura nila, kuñiror mattú nile kiyale kura e dibo no dibo? Banda, kiyale kura nilai zodi bare, e dito mone hoile, hana, kiyale kura nilai zodi bare, e dito mone hoile, nota ato dullo yera, duto ore zodi nila bole, Yasin kura bolle, am no la. Hobe na bhai? Ar bhai, ar uttor dullo, ota ato kiyale kura nilai goi. Banda, ar fua de añárar nekar maze Islam dormor ulta biya cadi gori, Islamor dahait ókkol gori, Islam dormor dahait ókkol gori ase, kintu rosom ókkol buzte fare na, ar bol biyattu siyare Kuran zaman, Islam dormore nizor buzte, kolimar bahak gori ore, Islam dormor bahak gori ore, kolima nizor buzte biyattu, Islam dormo nizor buzte, dormo nizor buzte, enta emmaja, há, fuar dula bái, dormo bái, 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 laga giye, babe, mojjide zaiye na, há, tin din na hoiye de, tek mari mari, tin din na zat, mole jabe, mozo ban, mu tin din de, abar na, jubba zat, mojjide mai zaiye, kualo jot gore, tosi gore, abar na zilla, Yasin sura hoile Kuran no za, abar na nizor fuar biyar maze, nizor zerbar kadir maze, Islam dormo dahait ókkol gora di, hajaro din gora di, abar na nomaz fore no hoibo, ruza rake no hoibo, lamba lamba jubba gatile no hoibo, kualar maze dota dile no hoibo, age nizor buzze biyar maze, kolima dahait gori, Islam dahait gori ore, hatiya bole bole din ore, musolman morot bande bekkun to bondo gora foribo. Buzó né bái? Bondo gorí de, añár bái ar dustó, añí to né, ó Allah, ó Allah, añár gori dibe, añár gori dibe, ói Yasin sura hoile ham gori di. Buzó né bái? Allah, añár bái ar dustó, buzó, dustó, añár maze malta giya, añár maze gori dibe, ói. Buzó né, añár malta malta ibar dibar ham hoile, tar santi no dibo, añár to. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، فإن تبتم فلكم رءوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تزوج امرأة لعزها لم يزده الله إلا ذلا. ومن تزوجها لحسبها لم يزده الله إلا دناة. ومن تزوجها لمالها لم يزده الله إلا فقرا. ومن تزوج امرأة لم يرد بها إلا أن يغض بصره ويحصن فرجه ويصل رحمه بارك الله له فيها وبارك لها فيه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أعظم النكاح بركة أيسره مؤونة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: شر الطعام طعام الوليمة التي يدعو لها الأغنياء ويترك الفقراء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن أبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Muazzaz ulamaye keram wa murubbiyane ezam, wa digar jowanane Islam, ar bái o dost, ar buzurg, ar fordanocin ma ar boin. Allah pak Rabbul Alamin, Allah Ahkamul Hakimin, zate pak tabaraka wa taalar boro enam ar ehsan. Tamam bóli bóli aijja jumar namazor fore Allah añára hoddúr tuda muda gorib gurba musolman ókkolore nizor nizor hak baro kurbani di. Kissú hotá Allah taala Rosul sallallahu alaihi wasallamor kalame pakor hozalla fúniballa. Allah duruttu hazottu e zagar maze joma óiye. Aijjar jomare Allah Rabbul Alamine kobul gorí. Allah añárar ane wala nosol ke nosol tamam Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummotor maiya ar morod ókkolore Kuran ar hadis mutabek amol gorí, Kuran ar hadis mutabek zibon zabon hadaiyóre, Allah añára beggúnore jonnotor girós boni duniyat zaibolla toufik ata formok. Mor bái dost ar buzurg, endilla ekkán mahafelor intezaror maze añára beggún así de bout deri ór. Keén? بن کے دیوانہ کریں گے خلق کو دیوانہ، برسر منبر سنائیں گے میرا فسانہ۔ Bout deri ói giyé, endilla mahafelor maze así. Endilla mahafel óile bái bái cehera sai loijjum, Kuran hotá loijjum buli hoi, Abdul Bijlan de bout deri ói naki no ói? Allah aijja kobul goijjé. Tai zana mata bowa di ar ageo Muúntu gonnade gonnanir somot za, hoó cúna za. Ín Allah Rabbul Alamin añára beggúnore amol goríyore duniyat zaibolla toufik ata formok. Mor bái dustó, Maincé singomor hotá beci mane naki raingomor hotá beci mane de? Hotá. Raingomor hotá. Raingomor hotá beci mane naki farar dimmanor hotá beci mane de? Kiyá? Kiyá hoilé, manúic ókkole hotá mane de kissú bec kom, bec kom asé. Manúic ókkole hotá ziyán hoó, e manúic íba zodi dami ó, manúic íbar hotáre ki diya nai, íbare dam diya nai. Manúic ókkole ze hotá hoór manúic íba, añár zodi cízu cang óile, añáre bálai goijjíle manúic ókkole, manúic íbar hotá yó mana za. Misal, añárar ma baf, Gura táite añárar baf maye añárare bálai beci goijjé né hom goijjé? Beci goijjé diya mone rakí fuainde dhoóñre baade baf mar hotá mani za. Kiyá? Baf ma hoódun añárar mahaci duca. Dhoóñr uggwá añár meherbani goríya ma baf. E uwá baf maye honókkan hotá hoilé fuzíyainne no féla. Farar zimmadar, decór zimmadar, únor hotá yó maincé mani za, kiyólla? Únottú pawar asé, ún dhoóñr manúic, únor guccí berador bála, éilla maincór hotá hámaka dóra no foribó né, ói decór maincór, decór zimmadaror hotá maincé mani za. Mor bái o dustó buzurg, aijja añára musolman ólor bútore zune la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kolima foijjé musolman ól asé, e musolman óle Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hotá mani no fare. Kiyólla hoilé ma bafe zeén añára buijjé endilla bálai goijjé, héndilla Rosule añáráre honókkan bálai goijjé de nái Allah. Decór zimmadar ódun zeén dhoóñr, Rosul zeilla dhoóñr noó Allah. En buzíyore mor bái o dustó, ma bafor ettú dam Rosulore di no fari, decór zimmadaror ettú dam Rosulore di no fari bái. Halake mor bái o dustó buzurg, añárar ma bafottú bare añárar Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame añárare bálai beci goijjé né hom goijjé? Bafe hoódde, "Fut, foribar mone zor gorí mori uggwá bandi fela foré. Ei, ei, tar bandi fela foré." Mor bái o dustó buzurg, bafe hoódde, "Boro fut, añí ekká faitó de gá ditam, Allah kam gottó sabon am goijjé na." E bóle, "Boi dóre no dóre, no dóre?" Ki hoó? Ze bafe añáre gura táite uán zagani diye. Na bái, ze bafe añáre idor zore cómot lal lal diyan tiya diye. E bafe aijja more ekká zodi hotá hoódde óile dóra no foribó na? Foribó na, foribó de. نمک خوردی، نمک دارا شکستی، طریق بے وفائی را کشادی۔ Zodi babar hotá no dóitto de, nun no háiye, nun no daiba, diba no buna diya. E, ói babar hotá dóribolla fua toiyar óiye. Mor bái o dustó, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formaiye de, "Ó mor ummotor loi, tuáñra surore fuan gorí haço, darire rakó, musore bacca goró, darire lamba goró." Ubo makka komot de. Abar komiye. Main largi de tola. Mor bái o dustó, maiyafuaindóre Rosule formaiye, cúamir hotá mano. Dóri fari na? Kiyá? Baf maye zeddúr bálai goijjé fuaindóre, heddúr bálai añára Rosulore no, Rosul añára no goré, ekká ar dua. Ehótolla mor bái o dustó buzurg, Rosul hoóde ibá ki diye, ekká bacca gorí añára no godolla sai. Añára bekkún fúnibolla diye no, incállah. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde ibá, añí edde onolla, Allaye ze uggwá ahér zamanar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyar maze Allah fathaiye, ibá ekka ekka dhoóñr nobi né, beci dhoóñr nobi né? Keén dhoóñr de? Dhoóñr de no hoódde na? Naki gusti gaite fari dhoóñr? Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formaiye, "Ana ibnu Zabi'ain." Ó mor ummot ókkol, tuáñra more etto etto maincór fuain buli no táiyo. Añí hon maincór fua ói faron na. Añí Muhammod hoódde ibálla buli óre, duwa maincóre kurban diya giyé, duwa maincóre kurban diya giyé. Allah buli. Notún de, Injil notún de. Añí duwa kurban diya giyé de maincór fua. Fua kurban diya giyé de. Rosulullah buli duwa maincóre ki diya giyé de? Fúinno na? Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalam ottu duwa fua. Mone rakó de na to. Uggwá Ishak ar uggwá Ismail. Ishak aláihis salatu wassalamor nosol ottu beci beci poyambor ókkol Allah duniyat fathaiye. Ibrahimor fua Ishak, Ishakor fua Yakub. Yakub aláihis salam ottu 12 fua accíl. 12 fuar nosol ottu zedún nobi duniyar maze guzoijje, unore hoó de Boni Israilor nobi. Ín fara fara, somaze somaze, mahalla mahalla nobi accíl ítara. Beci nobi ókkol Yakub aláihis salamor nosol ottu guzoijje. Ar Ibrahim aláihis salatu wassalamor fua Ismail uggwá táki no giyé, Ismailor nosol ottu honó uggwá fua duniyar maze nobi buli no aiyé, céc ottu zaiyóre uggwá nobi aiyé Ismailor nosol ottu, íba óilde Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Añára acá buijjó de gom gorí. Tóile Ismailor nosol ottu Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam zodi nobi boni aiccé de óile, Ismail aláihis salatu wassalamore kurban diya giyé né? Mosjidot kurban waz no, onek জায়গায় মজুদ। Ismail aláihis salatu wassalamore ki diya giyé? Kurban diya giyé. Ismail aláihis salam óilde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor gustir inti zaite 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 Ismail aláihis salam óilde Rosulor dada bonibo, daba bonibo. Tó daba hoó de baf no né? Añára ki no bái? Tóile Ismail aláihis salatu wassalamore kurban diya giyé, e nosol ottu Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam zodi nobi boni aiccé de óile, uggwá kurban diya giyé de manúic, duwa kurban diya giyé, ó din uggwá no faiya, namaz uggwá faiya de, ar uggwá Mokka Corifor maze ziyán Baitullah asé, Baitullar fúañti ottu Zomzomor kua asé. Ei Zomzomor kuar ót ibá buzí giyé ek zomanat. Hotá buzí? Zomzomor kuar ót buzí giyé de. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dada Abdul Muttalib. Rosulullar dada nam ki nam de? Añára decót Abdul Muttalib hoó de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dada Abdul Muttalibore Allar hóbor de, "Ó Abdul Muttalib, fona zagar maze Zomzomor kuar nicani asé, tui zaiyóre kini gorí, ódiyóre kuriyariyóre ekkena Zomzomor kuare bair gorí diboi, age zeén asé eén gorí diboi." Rosulor dada Abdul Muttalibe hóbor dekí mutabek, gúmottú uçíyóre Zomzomor kuare saf gorí dibálla, Zomzomor kuar nicani buzí giyé de yíanore tuaiyóre abar agottú gorí dibálla. Zettót maze Zomzomor kuare kuttú sar bóle, e zonor maze Mokka Corifottú oinno maiya accíl, dhoóñr dhoóñr manúicor bútore aró zedún dhoóñr dhoóñr manúic asé, bekkúne hoó de, "Ó Abdul Muttalib, tui gaga kuri no faribi, Zomzomor kua añárattú no kura foribo, kura foribo." Abdul Muttalib ítara loi no fare. Abdul Muttalib de gaga. Buzó né? Mokka Corifor dhoóñr manúic aró bekkúne tók goijjé bazar. Abdul Muttalib bóle, "Tuáñr maze Allar hañsé doral gorí de, ó Allah. Tui zodi more aijja 10 morotfua disi bóli, fua morotfua, 10 morotfua disi bóli, fuaindor bol loi añí Mokkar dhoóñr dhoóñr manúic ókkole zune añár loi hotá goittó far, hoijja goittó far. Fuaindor bol loi unore añí óraiyóre Zomzomor kua kuribar córagot diyan asé. Zomzomor kuare kuri dibar ekkán de izzot asé, añí gaga hásil gorí no faittám na. Ó Allah, tui more 10 morotfua disi na. Ó morotfua de. Ó Allah, tui zodi more 10 morotfua dos, kintu uggwá ítore Allar rastar maze kurban di faijjum." 10 dile uggwá ki di faibo? Namaz. Ki di faibo bái? Kurban di faibo bái. Ó tui to Abdul Muttalibor duare Allah kobul gorí 10 morotfua diye. 10 morotfua diye mutabek, ebar uggwá kurban di faibo no fore? Bacca gure morotfua no fore. Uggwá kurban di faibo no fore? Kurban hare dibo? Ana bái, Abdul Muttalibor fuain ókkolor bútore Hazrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor abbajan ziba Abdullah asé, ziba hon asé? Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor nam ki nam? Abdullah. Mone rakó bái, ki nam? Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor babar nam Abdullah. Abdul Muttalibottú 10 morotfua der bútore Abdul Muttalibe bóle Abdullare beci muhabbot gore, muhabbot gore. Ar Abdullare beci ki gore? Muhabbot gore. Ebela fua 10 Allar din hísabe uggwá kurban diba fore. Kurban honnúa dibo bóli hoi, lotari diye. Ki diye? Lotari diye de bóle, añár bái Abdul Karim nam uçé de bóle Abdullah. Nam uçé de hár de? Abdullah. Abdullah re babottú kurban dito mon ne no mon? No mon. Mon ne no mon? No mon. Ibare beci muhabbot gore de, dito mon no hoó. Ibare dito mon nai. Hodi bar, hodi bar, Allah abar dite lotari, abar diye, hodi de, ebar uggwá nam uçé de Abdullah. Hodi bar, hodi bar, Allah abar diye, ebar uggwá nam uçé de Abdullah. Zeto bar, eto bar bóle, Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor abbajan Abdullah nam uçé de, Abdullah nam uçé de. Ar nam uçé de bái? Abdullah. Abdullah nam uçé de. Ebar Abdullah ke kurban dito mon nai, babe ki goribo? Etún maze bóle uggwá furan aila paduri lot óiye. Paduri báiye hoó de bóle, "Ó Abdul Muttalib, engori perecan ói hoçé goi, ki babot?" Hoó de bade, "Are Allah 10 morotfua dile uggwá kurban diye bóli manni. Allar maze more 10 fua kurban, 10 fua diye. Ehón añáttu kurban dibálla mone mone boro modde ora. Añí zibare beci muhabbot gorí, ibar nam uçé de, ibare mottú dito mon no hoór, keén goittám bábi kul no fai de." Gura báiye hoó de, "Ó Abdul Muttalib, tora añí keén ki aigí? Ki? Ekta hottú Abdullah nam di, ar ekta hottú 10 uçé goi, bade lotari tulis." Bade ki tulis? Lotari tuli bade zodi Abdullar nam no uçé, uñth 10tar nam uçé, uñth 10uare kurban dile ói zaibo, Abdullare diya no foribo. 10uwa di bade zodi Abdullar nam uçé, ar 10uwa dibi. Nam uçé. Ar uwa dibi, ar 10uwa dile óibo. Ela lotari tulibi, ótoco Abdullar nam uçile, urar nam no uçile, ar 10uwa dibi. Ene ene, 10uwa 10uwa dibi, 10uwa 10uwa dibi, zeddúr zaiyóre Abdullar nam no uçé, urar nam uçé, ettún ammari bos goribi, ar noile 10uwa 10uwa barai diya tákibi, diya tákibi. Gura ibattú elóm óiye ki, Abdul Muttalib ore zaiyóre, uñth 10tar namore dawot tule ki, Abdullar namore leki, lotari tuler. Tulle bóle, ótoco Abdullar nam uçé de. Ótoco nam uçé de. Abdullar. Ar 10uwa diye, tulle ótoco Abdullar nam uçé. Ar 10uwa diye, ótoco Abdullar nam uçé de. Urar nam no uçé, ya hoiye. 30uwa diba diye no uçé, ar 10uwa diye. Ótoco Abdullar nam uçé de. Ene ene bóle mor bái, 10uwa barai barai dite dite 90uwa foijjonto diye. 90uwa foijjonto barai diba diyo. Ar bái, 10uwa goribo, lotari etto tulte bóle, ótoco Abdullar nam uçé de, urar nam no uçé, urar nam no uçé. Ar uwa barai diya bóle. Ar 10uwa barai diya bóle. Ar 10uwa barai di, sób furai diye. Sób furai bade, eta ottu Abdullar nam di, eta ottu 100 uñth di. Lotari etto mazi tulle bóle, mor bái, 10uwa goribo. Urar nam uçé de bóle, Abdullar nam no uçé, subhanallah. Uñth howa diye uçé. Ar bái, 10uwa goribo, Abdul Muttalib. 100 uñth dune ene lela fata gai guru bete jun ara dero. Añára Nattan taine tuñí sóde dilam diya uggwá uñth 3000 riyal óiye. Iya, itu kine 5000 koma. 1000 maze Borma tiya 3 lak. Uggwár dam zodi 5000 óile tin maze 15 lak, 100 dam hodún óibo? Ei duni. Ar bái, Abdul Muttalib ode ode nizor fuare beci muhabbot gore de tolla, Abdullare muhabbot gore de tolla. Abdullar namore bazai ore, Abdullar namor bodola 100 uñthore kurban di, Abdullar namore bazaiye, subhanallah. Ar namore bazaiye bái. Tóile bái, Abdullar fuar nam ki nam? Muhammad, mato na? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam or baf Abdullare kurban diya giyé né? Namaz diya giyé né? Ibar dó bái Ismailore kurban diya giyé né? Allar nobi formar de, "Ó mor ummot ókkol, tuáñra more ekdom ekdom maincór bóli bóli dhaijjó de. Aijja mui poigambore hoiyum bóli tuáñra dari raái no faro de. Ar poigambore hoiyum bóli maiyafuaine suamir hotá mani no faro de. Ar poigambore hoiyum bóli tuáñra nomaz fori no faro de. Ar hoila maincór fua fua faro na. Allah bóli de, ar baf tuáñre Allar rastar maze kurban diya giyé de, maincór fua no ne." Ekka ekka dóna beci dóna bái. Tóile mor bái, ar Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam or abbajan Abdullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam or ammajan Bibi Amina. Buzó na bái? Mar nam ki nam? Amina. Babar nam Abdullah. Ar bái, huzur, huzur, Bibi Aminar feçor maze Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam zotó hamol óiye, bacca faida óiye feçor bútore. Ana bái, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam or abbajan Abdullah bóle Modina Corif giyé de, aibar somoi fótot mor bái o dustó, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faida no óiye, mar feçor maze hamol táikke, Abdullah Modinattú aibar somoi fótot maze bóle entekal ói giyé goi, Rosule babore no deké. Aró no deké bái. Aró baf fótot mori giyé goi. Bibi Aminar feçor maze asé. Ó bái, Abdul Muttalibe nizor fua 10uwar bútore mor bái dustó buzurg Abdullare beci muhabbot goitto de. Ana bái, Abdullar etó maya fótot entekal ói giyé goi. Dada óite dada zara zedún asé biya funa. Góror maze óiye de. Mor bái Abdullah duniyattú furai giyé goi. Baba Abdul Muttalib hoódde bóle, mor fua Abdullah duniyattú furai giyé goi. Mor adoror bútore de fua duniyar maze mor zobin no dekí lon no bái. Mor fuar bou Amina diba za, ibar amolor maze ki óiye de yián, beggúnottú saá foribó, beggúnottú guna saá foribó. Kiyá? Zamai sára bibi, no bái. Zamai sára bibi hísabe ibattú ki hoó de? Zamai duk fán no fán, bacca bacca maze hono duk fán no fán buli hoi. Abdul Muttalib fuain beggúnore ami za buijjá, ó futain loi. Ar fua Abdullah bibir giyar maze asé de, bacca bacca, hono duk fán no fán ne, keén óiye no tuáñrattú? Gura gura saá foribó, asama asunti saá foribó. Abar beggúne sai zari. Beggúne ki hoiyé de? Sai zari. Abu Lahab, Abu Taleb, Hamza, Abbas, enne enne Abu Sufiyan, Rosulor zaza dun asé beggúne. Goroni asé de maiyafuain asé. Dóno ye dóno goroni maiya no dóno bái. Goroni maiyafuain asé dun asé, nizor nizor bibi ore hoó diya. Mor bái de mor maze Modinat to ebar to fura giyé goi. Mor báiyor bibi góror maze ziba asé, iba ki diya, tuáñrattú maiyafuain hísabe niti góror bútore táko de, añára hono górot no táki. Maiyafuattú ki ór no ór, keén óiye no, bekkín sekene sekene hóbor añáráre zana foribó, zana foribó. Bái, beggúne hoiyé de. Beggúne hoiyé de, no zana. Ei de beggúne sai zar, iye, iye, iye. Óite óite mor báiyor bibi, Ingrazi sal, Ingrazi sal hoile buzó na? Iye Ingrazi sal hobo to. Na, tho? Mama se. Bekkín aró waz waz nai jabo dole to. Ana bái, iye natong se pro. Natong ki pro? Natong se pro, koto jida baba. Kono bái. In hotá to híla bái ha. Ar bái Abu Talib, Id aláihis salatu wassalamore asmanot tuli félai dibo Allar, yián tui te goniyóre, aijja 2016 bosór óiye de. 2000 ho bosór? 16 bosór. Id aláihis salamore asmanot tuliyóre, endilla goni aite aite, 571 bosóror matát zaiyóre, 572 bosór, 571 bosóror matát, ze bosór Yomonottú Abraha bacá aiyóre Baitullare báñgi aiccí, e bosór Robiul Awalor 12 tarikor din, yáto Robiul Awalor 9 tarikor din, Cómbare sube sadekor thaimot bibi Aminar geçottú bóle Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyar geçot aiyér. Ki geçot aiyér de? Duniyar geçot aiyér. Ana bái, ar bái Abu Talib, Muhammod sallallahu alaihi wasallam 571 bosóror matár maze Robiul Awalor 12 tarikor din, 9 tarikor din. Ana bái, sube sadekor thaimor maze bibi Aminar geçottú duniyar geçot zaibar ottú, فلک پر شور ہے، برپا رسول اللہ آتے ہیں۔ ہر ایک عرش و کرسی کی تحت رسول اللہ آتے ہیں۔ Asmanor maze forista ókkol uzu ói giyé goi. San beroite tara óite arsh kursi beggún sójdat ói giyé goi, Rosul aiyé de kúcir maze beggún bóle sójdat ói giyé goi, sójdat ói giyé goi. Rosul aiyé de kúcir maze ki ói giyé? Sójdat ói mor bái Abu Talib. Ar to hotá ekká buzó na, baza ki mon sóri no boni ari de tolla. Ar bái Abu Talib bái ke buli mor da. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bóle sube sadekor thaimot bibi Aminar geçottú duniyar góror maze dottor maze ai giyé goi. Ana bái, bibi Aminar dañottú bóle Abu Lahabor uggwá bandi, Abu Lahabor uggwá goroni, Suwaiba uggwá maiyafua, goroni maiyafua. Ana, Muhammod sallallahu alaihi wasallam duniyar góror maze aiyónor fúañti fúañti Abu Lahabor bandi Suwaiba diba ya, Abu Lahabore aiyóre hoó de, mor girós Abu Lahab loi, bout din lóti tuáñra añáre zimma diyé de, tuáñra báiyor bou Aminar ferottú kiyó buli hoi, saibolla zimma dila de. Aijja zimma adai goríbolla aiccí de. Aijja biyane fozoror maze tuáñr báiyor bou Aminar ferottú san edde belottú bari uggwá beci cúndor de morotfua óiye, morotfua óiye, alhamdulillah. San edde belottú bari ki de? Namate. Beci cúndor de morotfua óiye, óiye. Abu Lahabe mor bái Abu Talib, Dúror maze bóle bañdire hoódde uçíyore, "Ó bañdi, añár báiyor bou, Amina berottú saredde, berottú bóle cúndor de morot óiye de, añár buzir maya, yiánor buzir hóbor de, tui more aní dibar zos. Yiánor bodolar maze añí Abu Lahabe tore azad gorí dilam, azad gorí dilam. Añí tore ki gorí dilam? Añí tore ki gorí dilam, ói? Namaz. Ki gorí dilam? Abu Lahabore bóle azad gorí dilam, Oli bái óiya. Tore azad e óiye. Oli bái óiye. Ibare ari mari kaado tore ói. No buzile? Ar bái házir tan goro. To kuwate bido óiye, mar dukan. Cáh Waliullah Muháddis Dehlóvi rahmatullahi alaihi, beci boro muháddis, boro mufti, mor bái huzur, Arobottú hádisor elómore Borma foijjonto foóñsai de Cáh Waliullah Muháddis Dehlóvi rahmatullahi alaihi, beci boro alem, añárar ustad ólor bútore beci boro ustad, tini formadde, a bái, íba formadde, Abu Lahab hoó de íba iman ainné né no ané, hoó de? Onora bekkúne hoó na, Abu Lahab iman ainné né no ané? Iman no anile Abu Lahab jonnotot zaibo né náki jahannamot zaibo? Hoó na bái. Mor bái o dustó buzurgo, jonnotor girós ói duniyattú zaite ek nombor córot iman ana foribo. Ki ana foribo? Iman no anile jonnotot zai faribo na. Tóile Abu Lahab jonnotot zai no faribo. Abu Lahab duniyattú beiman ói giyé goi koborot. Abu Lahab duniyattú ki ói giyé? Beiman ói koborot giyé goi. Beiman ói koborot giyé de íballa koboror maze ekka ekka cókti óibo né beci cókti óibo? Kobor ekka ekka duk dibo né beci duk dibo? Mor bái o dustó buzurgo, Abu Lahab koboror maze bóle beci duk far, beci duk far. Kintu cómbare biyane koborot nizor báiyor bou Aminar berottú, sañte berottú bóle cúndor duk far, morot óiye bóle kúcir maze. Hana, Abu Lahabe nizor báiyor bou Suwaibare tui azad buli hoó, icára dilo. Yián bodolor maze bóle Cáh Waliullah Muháddis Dehlóvi rahmatullahi formadde, Abu Lahabor koboror maze bóle fottí cómbare biyane, hana bái, Abu Lahabor ólibar maze bóle hottú ói kiri kiri faní aiyé, kiri kiri faní aiyé bóle, Abu Lahabe faní ine ring gori sule, Abu Lahabottú bóle koboror maze kiri kiri thánda mikká lage, cánti mikká lage, cánti mikká dóil lage, cánti mikká dóil, cánti mikká dóil lage. Cáh Waliullah Muháddis Dehlóvi rahmatullahi formadde, duniyar musolman loi, zune la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hoiba buzzi, Abu Lahab óile beiman. Rosul duniyar maze óiye buli ó, kúcir maze tui azad buli ó. Óli zera buzile óli zera, fottí cómbare biyane bozorot koboror maze Allah faní diba, zodi bazar age dóila, ó, Rosulor iman ainno de, Rosulor torika loi solo de, musolman ókkol, ze musolmanor maiyafuwa morot Rosulor torika loi duniya solibo, Allah manúic ibare kobor azab ottú, jahannamor azab ottú, incállah taala niccoi bazai rakibo, alhamdulillah. Bazai rakibo náki no rakibo? Allah rabe bekkúnore Rosulor torika loi zibon háraiyóre kobor azab ottú bazi duniyat zaibar toufik ata formo. Amin. Tóile mor bái dustó buzurgo, Abu Lahab, Bibi Aminar berottú beinna ói Rosul sallam óiye, ói duniyar bútore cíni diya. Añí baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallam 7 din fua nizor ma Aminar duk háiye. Hodin de? 7 din. 7 din fua nizor ma Aminar duk háiye. Ar bái dustó buzurgo, ar ó maze maincóttu dostur asé de, zar bibiye, zar maye nizor fuare duk no hába. Ehóno asé, asé, añára dekí de, incállah. Maye nizor fuare ki no hába de? Duk no hába. Duk no hába. Kiyá dudor maze de ocúk tocúk, ikká tikká lamba lamba miu miu hoói hotá asé. Ói, maye maincé nizor fuare duk no hába. Ki no hába de? Duk no hába. Duk no hába. Ana bái? Mokka Corifor maze asé de, manúicor bibi óre fuain óile, bibi órettú fuain óile, Mokka Corifor fugottú, doóintú, uttottú, fodintú, gan ókkol asé de, hás gorí, Mokka Corifor fugottú ken Taif asé, Taifor elaottú ganor maiyafuain ókkol Mokka Corif zaiyóre. Ana bái, gura gura fuain óre duk hábai bolla keriyar uore goi. Buzi faijjó né hotá? Fuain óre ki ane goi tumi? Keriyar ane goi. Keriyar duk hábai bolla ane goi tumi ganor maiyafuain de. Kiyá hoile fuain óre duk hábai bolla anile fuain óre fari fare. Buzí failla? E ói, te foribar, fua foribar de, hotá buzá beci duk fa. Añár bái, añí dóro, añí tañí boro uggwá maiyafua, añáttu uggwá fua óiye, añí gorib manúic, añár fuaré añáttu dud hábai falibolla foicá nai, añár dudor 12 dud nai. Héndilla óile, añí maiyafuaye Mokka Córif zaiyóre, fua uggwá zodi dud háibolla hoó, tiañ loi aní dile, fua ibá tiañ loi, fua añí loi fali faijjum, ibá loi fali faijjum, faribo né, faribo né? E ói, tañí ibár maiyafuainde Mokka Córif zaiyóre, gura gura fuainor gura dud falibolla ane, dud falibolla ane. Tañí ibár maiyafuainde Mokka Córif zaiyóre, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam maze aró maiyafuain ókkol, bacca ókkol óiye de, beggúnore bazi bazi bóle, baba asé de, ma asé de, uñsa zai. Tañí ibár maiyafuainde bóle, baba asé de, ma asé de, bazi bazi dór. Rosulore saáre bóle, baf nai de, kalla gin ginai ela. Incá gorí baf sára bóle, dud hábai kiya hone dibo bóli ói. Honikka bóle no lor, honikka no lor, honikka no lor. Hare no lor? Huzur sallallahu alaihi wasallam no lor, baf ma asé de bóli zagói. Etún maze, añár bái, tañí bóle, ikká bóle uggwá Halima Sadiya maiyafua, etún bóle uggwá fua óiye, ibár nam Abdullah. Ibár nam ki nam? Abdullah. Mone raikko bái. Fua ibáre dud háibolla, Halimar dudor góror maze dud nai. Halima ye gorib maincór bou hísabe, gorib maincór zi hísabe, sompotti nai, baf dud kini óre fuare falibolla. Halima Sadiya ye hoó de bóle, maincór maiyafuainde Mokka Córif zaiyóre fuain ane zodi ó, mui Halima Sadiya ye uggwá fua bani saiyum bóli ói. Halima Sadiyattú bóle uggwá gada accíl de. Halima Sadiyattú uggwá ki accíl de? Gada accíl de, gada ó bóle ledá, ar ó bóle leng. Ledá yó? Leng ó! Leng edde, ledar gada ibár uore aste aste uri gelo. Taifottu accíl de maiyafuain, bóli, "Añáttu sáf bazar zabar." Bóli, "Añáttu sáf bazar zar, ki loi zar? Saikel loi zar, maikro loi zar, jip loi zar, hailek loi zar, bas loi zar, motorsaikel loi zar, ane? Lal, ai, ai, daine asé loi zar, abba, agottú dui tumi tak, tak, tak mari toila loi, odún óiye, namaz, ai ne? Añár bái, añáttu sáf bazar, Taifottu fuain loi bóle Mokka Córif giyé de maiyafuainde dhoóñr dhoóñr gada loi, gura loi, ano bái, héndilla héndilla januar ókkol loi gom gom zai zar. Halima Sadiyattú gom nai de tolla, kettar loi iman. Lela gada ibár uore Taifottu Mokka aiyé. Taifottu Mokka aiyé. Mokka aiyé. Mokka aiyé de añár bái, dusra buzurg. Yar agottú accíl de maiyafuainde, bati ali ba mala fuain sai zai ore, loi loi Taif zagói. Taif ki gorí de? Halima Sadiya Mokka Córif foóñsi bade, beggún duwai de, Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam bade Mokka maze ar fuain nai. Mokka maze ki nai de? Halima Sadiya hoó de nai de, mui tuáñra hana mobala. Ibá ibá loiye na bóli, ói. Añár bái, Abdul dada. Rosulor dada nam ki nam de? Abdul Muttalib loiye, tiañ foicá kam gorí, dordara gorí ore. Halima Sadiya bóle, "Bismillah" bóli, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zettót maze lela gadar uore tulle bóle, añár bái, Rasulullah tula fuadi fuadi lela gadar uore boli giyé goi, alhamdulillah. Lela gadar ki giyé? Halima Sadiya aiyé diya. Halima Sadiya ki goijjé de? Aiyé diya. Maiyafuainde fuain loi Taif zagói. Maiyafuainde ki zagói de? Taif zagói de thaimot. Halima Sadiya bibi sóttu loi. Añár bái, Halima Sadiyar gada bóle. En Taif rasta ói giyé goi de, en zoldi zoldi ói giyé goi de. Neti bóle Mokkattú beggún fisóttu neilla. Taifor maze bóle beggúnor agottú nembe uánor maze Halima Sadiya bóle Taif foóñsi giyói, alhamdulillah. Rosulor namor maze ekka ekka borkot asé né, beci borkot asé? Añár bái, Halima Sadiya bóle Muhammad sallallahu alaihi wasallam bóle diri, gá zuzó duiyóre, gá zuzó duiyóre bismillah buli. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ore dud dibolla fadai kula loi. Bismillah buli denda dudor barar maze to lagai diye bóle. Halima Sadiya dudor barar maze ek pura dud nuaijje de maiyafua. Bismillah buli fadai kula buli dud dito loiye. Halima Sadiya dudor barottú bóle dud zori zori fori zagói, subhanallah. Dudor barottú ki bóli bóli zori zori fori zagói? Zuddo nizor foriyar goi. Ana bái, Rosule bole añár hát. Rosule bole lagai diye hát. Duk bole dekár gua hát de. Dekár gua hát de. Dekár gua hát. Na, Halima Sadiya ye, mor bái o dustó, zendar uore Rosule duk diye na, bandar uore bái Rosule duk diye goi. Halima Sadiya hoó de, buttu, iba na, iba to, há, bandar uore duk diye goi na, iba kena na boli oi. Rosulullah to mai fire bandar uore diye bola. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bole, ar bandar uore duk na, bandar uore na. Bandar uore na asé. Bandar uore na. Kiyá na asé? Ar bái, ar dustó, Allah Rabbul Alamine Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ore duniyar maze ador goribolla, hók insaf goribolla duniyat fathaiye de. Rosul ar hono hók mari háibo na? Namase háibo na bái? Ar bái, ar dustó, Halima Sadiya ye, Halima Sadiya ye Rosulore duk de de time maze, duk zodi dunu Rosul háibo lagto óile, Halima Sadiya tutur bua Abdullah asé de, Abdullah ye ki háibo? Abar háibo na? Abar amra bout buzón na. Halima Sadiya duk zodi dunu Rosul háibo na. Halima Sadiyar bua ye tutur bua Abdullah ye ki háibo? Ar bái, Rosule bola mati no zanileyó, Halima Sadiyare amol sobok de. Ó mor dudu ma Halima, Allah ye more duniyar maze ar zonor hók háibolla no dibolla. Mui duk denda uggwá aiyum de, uggwá aiyum de. Banda uggwá mor bái Abdullah to boli oi. Rosule bole banda uggwá na, banda uggwá na, ala. Hái, abar Rosule? Na. Ó, biyo zodi gálti musolman óllai, Rosul zodi mar gorottú fori gele, hát din furai gele, ar zonor hók no há dóilla, ó, biyo zodi juwan óllai, murubbi óllai, gari dilo, boiyanci bobu óllai, Rosul zodi fura táke, ar zonor hók no há dóilla, ó, duniyar maze la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Kalima fori Rosulore iman ainne musolman óllai, kiyamotor moidanot maze zaiyóre Rosule fusár loibo, mor ummot, añí fura táki foijjonto añár bái Abdullar hók ore añí mari no fari, dute dau bái de, banda uggwá nai. Tui mor ummot bade kene, tui kini power ola accíli buli, tottú sompotti accíli buli, fuaindor bol accíli buli, ar zonor hók ore mari gori tui ki diyo na? Féresta gori fatta gori boi accíli de, musolman óllai. Nobi zodi fusár loibo de, háilla bena kiyamotor moidanot maze ummot ibáye nobire muk dahái faribo na. Faribo na bái? Mor bái, Rosul من أخذ شبرا من الأرض ظلما فإنما يطوقه يوم القيامة بسبع أرضين. أو كما قال. Rosule formaiyé, ek borost zaga, ek biya zaga, sairol zaga, hono uggwá banda, ek báittú arek báiye zodi zulum gori hári loi dóile, háilla bena kiyamotor moidanot maze manúic ibáre, ze maincé hári loiye manúic ibáre, háilla bena kiyamotor moidanot dile, hát tokra zominore, ki hoiye? Hát tokra zominore siyólle bani, gola loi berai gori lotkai dibo, lotkai dile seza dibo, seza dibo. Hát tokra zominore gola loi gonda bani dibo. Hát tokra zominore ki bani dibo? Ar bái, ar Rosul ar zonor hók háiye na? Namaz háiye na bái? Háiye na? Aijja Rosulor ummot kuwa lage re? Rosulor nam rakí musolman, rakí musolman kuwa lage? Rosulor barat táila, Rosulor somajot táila, Rosulor mahallat táila, Muhammad Toki, Muhammad Robi, Muhammad Shobi, Muhammad Koli, Muhammad Toki buli nam di. Abar Abdullah Rahman, Abdullah, Abdul Rahim, Abdul Karim buli oi bála bála nam di. Tuñí dabi musolman kuwa lage, kuwa di musolman, ze dhoóñr dhoóñr mató de musolman óile. Abar da, bana zobinor mató de re, gari biri hók ore tuñí kobza gori, fezat gorai ore, dhoóñr manúic kuwa lage, tuñí murai mató di, juma de re, dhoóñr dhoóñr musolli kuwa lage, kiyamotor moidanot maze gile Rosule fusár loile ki juwab diba, ki juwab diba? Diba gori juwab? Mor bái, Rosulullah, tui denda bái, de banda na. Hana bái, tui diye bole, Abdullah bole, mor bái, banda ba. Rosulullah bole, denda ba. Aje ere dui zon ere, ere bade bole, mor bái, lela gada diba ere Mokka to hocce. Ibá udu bole miya bibi dui zone zai zai de, gada ibár uan puriyóre, duk bole duri bori zaito za. Duk bole duri bori zaito za. Bibire hoódde bóle, Halima Sadiya tuáñra hoódde, ó bibi, balti ano, balti ano, balti ano bóli hoóre gadáttu dud duiyóre, ar baya dud dóre miya bibi háiyore, buzí enda háiyore, Allah Allah beggúnore diyóre bóle, mor baya dud dóre, duniya agagura beggún bóle, Halima Sadiya tuáñra agagura beggún, tuáñra giyé goi, subhanallah. Agagura beggún ki ói giyé? Tuáñra giyé goi. Ore gada lage boli giyé goi, abar lenga giyé goi, boli giyé goi. Halima Sadiya dud sari bari accíl de. Halima Sadiya dudor bari ma ekko dud mojine maiya fua. Rosulullah dudor bari ma mati mati dud fuliyóre, dud bair gori goi. Ekka ekka, ekka ekka mojine beci mojine dami. Abar Rosulullah hadiya ekka ekka dami beci dami. Ar bái dudor bari 2 bosór man dud kháiye. Dud kháiye bade 2 bosór fura gele, bettón maze. Mane, Arobor maze dostur accíl de, maiyafuain de, morotfuain, maiyafuain de, nizor bacca ólore dud hábai de bóle 2 bosór. Ho bosór de? 2 bosór. Añárar decót ho bosór? 2 bosór. Añárar decót ho bosór? Sahabaye hoóde Imam Muhammod de Abu Yusuf nodi 2 bosór hábai fare de, Abu Hanifa rahmatullah nodi 2.5 bosór hábai fare. Ho bosór de? 2.5 bosór. Tuáñra zodi ek suan bek hábai dile haram óibo, hábai no faribo. Háiyo, Arobor maze dostur accíl de 2 bosór amol hísabe, Halima Sadiya Muhammod sallallahu alaihi wasallamore 2 bosór dud hábaiyóre, 2 bosór furaiyóre, ódode Rosulor dada Abdul Muttalibore goda de bóle, goda de bóle. Rosulor dada Abdul Muttalibore ki diyé? Goda diyé. Onor fua one gosílo, modde u more do. Halima Sadiya hoódde, Abdul Muttalib, fua ibar obosta endilla endilla, fua ibar ma bóle endilla endilla, Halima Sadiya 2 bosór foijjonto Rosulore rakíyore, ze ze ma bóle ókkol bóle mor bái dud hábai sóke dekkí, bekkín bóle, asama asumti, Halima Sadiya Abdul Muttalibore buzai diyé, buzai diyé. Ki diyé bái? Halima Sadiya 2 bosór accíl bóle Rosulullah honodin kul buri no age no mute bóle. Ekka pena no bóle. Rosulor bóle sókor honikka deikké de sobur nai. Nauzubillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ana bái, atikka zodi boiyar de Rosulor sókor zodi uçí Allah diyo, toratori bóle forista buaiyera Rosulor sókor bóle lagai dito, subhanallah. Abar ekka ekka dóro Rosul na, ar ekka dóro Rosul. Gosái diyé goi to, gosái diyé. Gosái diyé, Halima Sadiya tu fuaile félai aitó mone hoór né, no hoór gosái diyé? No hoór. Fuaile tu anguri diyé félai aitó mone hoór na? Halima Sadiya fuaile félai fuaile kutu mutu gori dawa tu bakar. Abdul Muttalib hoódde bóle, "Ó Halima, tor kiyá tui no bonni de, kiyá labat hoódde?" Halima Sadiya hoódde bóle, "Ó Abdul Muttalib, fua ibare more kini bili abar 2 bosór ani faribálla do na." Abdul Muttalib hoódde bóle, "Mokka maze waba beram soler, kala beram soler, gala mani beram soler, e fua iba Mokka daliyo gom no óibo, nizare niza tuli buli ói, abar 2 bosór olla Halima Sadiyare Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore gosa diyé, gosa diyé." Abar ho bosór olla? Foila bosór ye? Iya ho bosór? 2 bosór olla ane. Ani bare mor bái dud duro Halima Sadiya. Dud din abar, ene balti sundur gori rai, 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 rai. Halima Sadiyar fua Abdullah zodi bála, ana bái, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam goro dongor tuti bola, kaka to dongor ya. Fuainde bóle bilem maze kela dibo, bilem maze kela da. Hélla fuainde kela dim bóle. Halima Sadiyar cúndor fua loi, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam loi. Duniyar bóle bilem maze maincé kela di, fuainde kela di, saite giyé, saite giyé. Hélla fuainde kela saite na bái? Saite giyé de na. Halima Sadiyar cúndor fua diba, diba. Rosulottu bóle ikkini gori ator óiye, hoikka bar ói giyé, ator ói kela di giyé. Rosul bóle ailom maze haliga boiya. Etur maze bóle, "E mor bái, o dustó buzurgo, atikka honda hottú, manúic uggwá aiccé aiyóre, ibá asole manúic no, Hozrot Jibril alaihis salatu wassalam. Hozrot Jibril, maincór cókol loi aiccé aiyóre, Rosul ziyántu bera asé, yíantu dahái loi. Hottú, ikká, ikká buli hoi. Kini gori aguar nize bóle, mor bái, o dustó buzurgo, Rosul ki lamba de boiyóre. Rosulore kiyóre attu nai foijjonto sini félaiye. Subhanallah. Rosulore ki félaiye bái? Sini félaiye. Huzuror feçor bútore angur de hoilla asé de, ati de ati bekkúne melai, cúnar faní di cúndor gorí diyé. Abar bóle ziyán ziyán asé de cúndor gorí golai de. Ar bái huzur de huzur, Jibrile bóle cúndor gorí operation gorai kiyai diyé, kiyai diyé, kiyai diyé. Rosul de biyuc gorí giyé nelat. Etún maze alim asé de cúndor fua diba asé. Ibá bóle mor dudu bái mori giyé bóle, ói, tor ma saá de manúic uggwá dudu báire dórai giyé. Dórai giyé, gura uggwá dórai giyé, ar fuari keno za. Duri duri mar de, ói de, ó ma, mor dudu bái Muhammod re manúic uggwá nerai re dórai giyé dekí, dórai giyé dekí. Halimar Sadiya mor bái huzur de huzur. Suk tuli dekí re, guzori guzori ami re. Ó mor dudu Muhammod re, tore mone añde de, mone maille de, mor fua hore bóle ó duri aisa da, Rosul bóle nera ga ga gura beggún lowe tul futul, lowe tul futul. Etún maze Halimar Sadiya duri aiyé re, fuare bóle mor bái huzur Muhammod sallallahu alaihi wasallam re. Duri aza gori gori kuron loi re, tore hone ke goijje de, ke goijje de. Muhammod alaihi salam formade, ó dudu ma, mui kintu ói no farom, mui de kini andi, manúic uggwá more dangari zai, felai re nelai de, tui hoilam de, yar bade mui kintu ói no farom, kintu ói no farom, kintu ói no farom. Ar bái huzur de huzur, zehón bái huzur gura ale de, kerar muhabbot asé de, wa, kerar muhabbot asé de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam gura ale, kerar ikká mongno buli, Allah Rabbul Alamine asmanottú Jibrilore dibe nai. Ana bái, Jibrilore dibe nai re. Rosulor angur de hoillare ati uti re. Rosul babe cúndor gorí dudai re. Rosulor dilor bútottu kerar muhabbot nelai berai re. Sokke sodor goijje re. Sokke sodor goijje re. Buzzo na bái? Rosulor dilottu kiyór muhabbot nelai berai de bái? Kerar muhabbot nelai berai de. Rosulor maze Halimar Sadiya, ó do mutu. Tore loi to mottú beci dor lage. Aijja to loge tul futul amar tore zinda pai. Aijja bena tui abar birozi kara tore ila, tore to mone ki ani ila. Tar dada Abdul Muttalib re keéngori muk dayo. Makka Corifor de gele mui keéngori muk dayo. E bole guri aine parim buli oi. Abdul Muttalib re bole Halima Sadiya de Rosulore basai de, Rosulore basai de. Are basai de. Are tuáñr natira no baijjo. Ar tumi ki lage, boi, ela bizari beci ducmon asé, boi. Ar bái, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam mazar Halima Sadiyar, ana, ar bái, Rosulullah binti, Makka Corif gode bole, Rosulullah mazar bibi Amina asé de, ar bái, Rosulullah bole, bibi Aminare basai diye, Aminare basai diye. Rosulullah hare basai diye? Aminare. Mara to diye. Mar wadi gua tole tole. Tole tole bole Rosulullah 6 bosór joiye. 6 bosór joiye? 6 bosór. 6 bosór joiye. Onno hotá kessú no hoilam, tuñí to hárap ói giyé. Mar bái Hazrot Rosulor bou bole 6 bosór joiye. Rosulor ma bole bibi Amina, Modina beraite giyé, kintu ebar somoi fotot Abuwa hoi ekkán Mokka de Modina bazi zaga asé. Abuwa zaga iyanor maze fotot bibi Amina yo duniyaittú entekal ói giyé goi, Rosule ma yo hárai félaiye, baf o hárai félaiye. Feçot táite ma baf o giyé goi, 6 bosór de ódde maze ma o giyé goi. Ye baf o giyé, ki giyé? Ma o giyé. Ma o giyé. Ki zaga? Ar Rosul, ma sára, baf sára, yetim fua hísabe sole. Nizor dada Abdul Muttalib hoó, nati, mor fua 10 fua asé niki, 10 fuare zeddúr ador goittam, tore mui ettú beci ador gorí. Tui mor fuainde dóilla, tottú baf ma nai buli perecan no ói, sinta no gorí. Abdul Muttalibe Muhammad sallallahu alaihi wasallamor matár uore bole ador, adore no lamai. Deikke deikke Rosulore onokke bole na, Rosulore nozorottú bole gaib no gore. Rosulore bole nizor nozorottú honikka zaito no de, zaito no de. Rosulore ki goitto no de? Sole, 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 sole. Ói de mor bái, ar bái o, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bor bor 8 bosór dóriya Abdul Muttalib ziba dada asé, dada ye bole duniyattú furai giyé goi, dada ye furai giyé goi. Baf o giyé goi, ma o giyé goi, dada ye giyé goi. Ar Yián tó di cúru gorí Rosulore mor bái Abu Talib, Rosulor sasa Abu Talib Rosulore fóñle, Rosulore fóñle. Rosulore ki goré de? Fóñle. Fóñle. Fóñle aijja de mor bái Abu Talib. Abu Talib bóle beci tuáñgor no accíl. Zedin lóti bóle Muhammad sallallahu alaihi wasallam ore fóñle, edin lóti bóle Abu Talib zikir raikká, córir maze, ekor maze kuti kuti lobo zaibo, házar maze lokko lokko no gor. Beci beci kiyá no gor. Uçó za, só za, Abu Talib to baire goi. Ene ene tuáñgor zai goi, goi, goi. Ana bái, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ore bóle di, Abu Talib fuañti loiyóre, Makka Corifor ottu mulke Cam bóli ói ekkán uttor mikká zaga asé, Modinar ottu bout uttore. Makka de Modinar 448 mail, híyar ottu bout uttore mulke Cam. Mulke Cam maze mor bái Rasulullah, Abu Talib e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ore fuañti loi códori zar. Rosulor fuañti ki zar? Códori zar. Bái, Rosulor fuañti zar de. Fuañti zar de, ma Abu Talib deke de, dagi ma malha. Rosul bóle, Rosul bái, ekkiri gori anila, thík dite Rosul to anila. Rosulor bóle, matár uore, mor bái Rosul, belor gorom no gora. Bele dui zon enile mottor bóle Rosulor matár uore miya raká nai, ene tani de bang gori de deke. Rosul zikka deke bóle miya raká muhadi muhadi zagoi. Ó Allah, ekka ekka dhoóñr Rosul, beci dhoóñr Rosul. Ek bóle ki hoiye, mulke Cam mosom mosom óiye, golom golom óiye de. Gar tibil no bóle, aijja golom golom óiye de ri, dóro. Etún maze bóle, ó Raheb, Raheb hoóde Isa aláihis salam zomana dhoóñr alem, faturi. Bái bóle, mosom maila soiya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ceherare bóle guri sai. Abu Talib ore hoódde, "Ó Abu Talib, tor fuaibár nam ki nam?" Hoódde, "Fuaibár nam Muhammad." Hoódde, "Fuaibár babar nam ki nam?" Hoódde, "Abdullah." "Fuaibár mar nam ki nam?" Hoódde, "Amina." Cehera dóro saiyóre, faturi hoódde, "Ó Abu Talib, fuaibár loi mulke Cam no zais, fuaibár loi mulke Cam no zais." Mulke Cam maze Yahudi Nasara ókkol, fuaibár beci ducmon asé, fuaibár beci ducmon asé. Fuaibáre deikte ahér zomanar nobi Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore lage, fuaibár loi mulke Cam no zais, mulke Cam no zais. Ore no zais. Añí tore mana gorí no zais. Abu Talebe duro mal dol nili de duro beci. No mate. E duro beci, fua loi baika. E ze duro beci, e duro to mani bola. Thonot goille, mulke Cam goille, ze duro faida óito. Yar dubare bout, bout, bout beci faida óiye. Alhamdulillah. Allah zani dibe na ore. Fua loi zai duri Makka aiye. Allah dal bole uni ke zai kono de, zai kono de. Óite óite mor bái Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaka ki ana dóñr. Óite óite mor bái Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makka maze kaka ala ura gore. Salami ra gore de. Rasul hotá hoó diya. Rasule amanotor kiyanot no gore diya. Rasule gorib gurubare modot gore diya. Rasule rasta hárai de manúic rasta dahá diya. Makka maze kaka mochúr ói giyé goi, mochúr ói zar goi. Ki zar goi? Mochúr ói giyé de, Makka Córif maze uggwá maiyafua Khadija buli hoó. Ki buli hoó? Khadija. Radiyallahu ta'ala anha. Ki hoó de radiyallahu ta'ala anha? Mane bái, Khadija buli hoó maiyafua uggwá. Ziba tui ar age yó duwa maiya. Ze maiyafuar boyos 40 bosór óiye, ar ruwayat maze leké de, Tajalliyate Nubuwwot buli hoó kitab or maze leké de, ek ruwayat maze 40 bosór, ar ruwayat maze bibi Khadija bosór 28 bosór. Mochúr koul mutabek 40 bosór. Khadijar boyos 40 bosór óiye, ze Khadija tui ar age yó duwa zamaiye, duwa zamaiye de. Khadija óiye beci tuangor, maldar maiyafua, beci akkolmon maiyafua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zettót maze amanot de gom gua diya mochúr óiye. Khadija ibá, Khadijar uggwá gulam Maisara buli hoó. Gulam mane ailla buwari. Ailla buwari dai hoó de Maisara. Abu Talibor bái uggwá Muhammod buli hoó, dindar ucche de uwa, amanotdar ucche de uwa, ibáre ekká loi. Tuáñra gura mal sompotti loi re, tuáñra duniyar ekká mulke Cam sodori do. Mulke Cam ki do? Sodori do. Fua ibár átor maze cúdu mal dile amanotor kiyanot no óibo. Eto fua ibár lagate óibo tore, no dola. E ói, ar bái Abu Talib, mai tore Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fua dilo re, mor bái Abu Talib. Ana, mulke Cam bole sodori do. Mai tore ai nize baze boyan gorer de. Añí hoóde Muhammod hoóde boi, ebar hoóde Muhammod, Muhammodor gaar maze ruk baijje de no dekí. Muhammod hoóde boi de, pecab goitte boile mottor, sari daottú zongol hoóde hottú aiyóre forda gore, paihana goitte boile mottor bole, sari daottú zongol aiyóre forda gore, paihana gorar mati mati, paihana hoóde boi zaibo, honikka zoge no deke, pecab gorar mati mati, pecab gore boi zaibo, honikka zoge no deke. Ekka ekka dóñr óibo, beci dóñr óibo, bái. Bái, maibara icó duri guri aiba de. Ana bái, bibi Hodijare hoóde, Hodija, ze fuare códuri dilam, fua ibar obosta illa illa, fua ibare códuri dilam de, age illa. Maibara hoóde códuri dile, dóro mesal kuri, 10,000 maze 5,000 laf faile, aijja 10,000 laf dile, fañs dose 50,000 laf fai. Hoó laf faiyé? Rosulor muhadis iyene lagai tákto ni beci óiye. Tó tar laf tui bosílo, boibe nila, ai, ói, añár bái Abu Talib, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame laf só ar añ só. Zilla nile nila, Hodija ma, Hodija roza di, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nizor górot giyé goi. Ar górot giyé goi? Nizor górot giyé goi. Ana bái, nizor górot giyé goi. In maze hotá hoóde beci félai de, añí muúntu de añí ante bela buli onore uthai de. Ana bái, górot giyé goi. Ói ba, amanot dade, diyanot dade, hók hotá hoiyé de. In Hodija deki. Hodija hoóde mui hailla mori zom, na aijja mori zom. Hoi kene hoi kene hoi no faro. Há, añár sompotti inolla, uggwá gom mikká gilok nolla na, edi kul sompotti mui kene mori zom holi. Añí mori gele goi mor sompotti fuñsá lagaibo. E mor sompotti suni olla, Muhammod hoóde fua ibare zodi mui zodi neka gori farom de na, fua iba amanotdar diyanotdar hísabe mor sompottire baraiyo faribo. Mui mori gele goi mor sompotti fua iba gilok suni faribo. Hodija mone mone bábe de, namaz. Mone mone bábe de. Ene bábe bábe, ya bole Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor boyos 25 bosór óiye. 25 bosór óiye, Hodija boyos 40 bosór. En thaim maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bole, "Mor bái Abu Talib Hodijattú neka goitte mone óiye rat." Ana, Hodija bole, Rosulullah Abu Talibore hóbor diyé de, "Abu Talib, tor bái Muhammod to de fua iba yetim de, fua ibattú muúntu zai de sulte, tui ailla mori zogói, bor mori zogói, tui mori gele tor bái tor obosta ken óibo? Mottú sompotti beci asé zaibe, fua ibare zodi mor sompotti gilok banai di fari, mui zodi soli farom, ar tui zodi fua ibare beci fai dibo." Ei saiyóre Abu Talib, tor bái bútore molla neka gorai di faron na za, molla neka gorai di faron na za. Ar hoóde, namaz. Rosulore dhari tuli naki Abu Talib hoile? Ar bái, ar bái Abu Talib, Abu Talib bole, "Hodijare hoóde, Hodija, añár bái bole añí ekka biya sona gori zai." E hoi, Rosulullah bole, dhari Abu Talib hoóde, "Huzur, tor baba tui bera táke mori giyé goi, tor maye to bole zaibo de mori giyé goi. Tor dada ye 82 bosór zaibo de mori giyé goi. Añí Abu Talib táki no táki bicar nai, ailla bena mori giyé, bur mori giyé, hoi no fari. Ó bur, tor obosta ken óibo? Tore ekkena mui bot gás saiya dorai dom." Hodija hoóde, "Maiyafua beci tuáñgor, iba akol montor maze maiyafua. Ibare Mokkar bekkúne mani za. Ibare zodi tui ma neka gori faros de óile, tolla betor óibo, tui neka goribi na." Rosulullah formade, "Ó bábi, mor hono hotá nai. Onottú gom laile goró goi, gom no laile no goró goi." Tóile mor bái Abu Talib, Abu Talib formade, "Ó bái, mottú gom lage." Mottú ki lage? Gom lage. Gom lage, neka gori goi. Engori mor bái Abu Talib, Rosulullah formade, "Ó sasa jan, onottú gom lagile mottú gom lage." Engori Abu Talib Hodijare bole, "Ó Hodija, mor bái razi óiye, tore neka dibolla cúna ki diya foribo?" Abu Talib uddar de Hodijattú. Tore neka goitte añár bái bútore cúna ki diya foribo, mohór ki diya foribo? Hodija hoóde, Hodija hoóde, cúnar bái ki diya foribo, tuáñttú za mone hoó tá di fariba. Há na? Abu Talib formade, "Ó Hodija, za di tá buli hotá nai. Añár bái Muhammodor torfóttu tore neka goribolla añí Abu Talebe 20 uñth dilam, 20 uñth dilam." Howa uñth de? 20. Ar riwayot maze leké de 10 uñth. Ar riwayot leké de 20 uñth. 20 uñth de 10 uñth. Ar bái dustó, Rosulor torfóttu, hoóde yíare ham goríbolla Rosule, ar bái dustó, Abu Talebe uth kówa diye mohór. Namate. Kówa diye de. Kówa uth kete 10 uthore mohór diye. Hana, Abu Talebe Khadijare bóle yíantu bóla gorai, Rosulore bóle yíantu bóla gorai, mazottu bóle, Mokka Corifor dóñr dóñr ei dóñr dóñr beggúnore bóla gorai, duniyar mazottu bóle Abu Taleb bóle Mekka di bóle tiyara, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ke ta bóli Khadijare hoóde bóle, "Ó Khadija, aijja tore Mekka di diba, ar hon bái uth kore faron na." Ar bái bóut diba, tuá babure kurban diya aiyé. Ar bái bóut diba, bekkún maze. Sane de bege to zaibo, ar nize deki. Illa illa deki, Rosulor hotá illa ko, Rosulor manakebot. Abu Talebe Khadijare, asama asuti boyan gore, Rosulor fozilot boyan gore. Nekar hutba gorí Abu Talebe, hutba uçá bodolar maze, Rosulore Khadijare neka gorai diye, neka gorai diye. Khadijare uth kówa diya goijje? Namate. Kówa, akó diya kaka to amne beci doan gor. Beci doan gor, adi, mar bái, Khadijare Abu Talebe, Rosulore neka mari, mohór hísabe 20 uth diye dóilla. Khadijaye neka gorí baade, "Ó Abu Taleb, tor bái bóute more neka gorí diye Allah, añí kúciye tor bái bóutore uggwá gorí diyum." Tor bái bóutore ekkán córno diyum, tor bái bóutore añí ekkán gari diyum, tor bái bóutore añí uggwá almari diyum, alkuni diyum, suges diyum, hé na? Añí ói diye na? Diye na? Hono moidago tu wado tui no na? Hono tarikh maze faiyo na? Hono Buhari, Muslim, Tirmizi, Abu Dawud, Nasai, Ibn Majah, banda Muwatta Malik, Muwatta Muhammad, banda Jalalain, Mishkat, Hedaya, Shabakaya, Kanz, Kuduri, Nurullah, Malabuda, Talisa maze, moidago hoi de unno na? Hoi kissú diye asé na? Nai de. Mor bái o dustó buzurgo, Khadijare Rosule neka goijje de 20 uth diye de. Halate Khadija hoódde ibá 40 bosór zagói maiyafua, Rosule hoódde ibá 25 bosór zagói morotfua, Rosule hoódde ibá aro dunu zagói baca, Khadija hoódde ibá age yó duwa gore de maiyafua, 40 bosór zagói buriya, 25 bosór zagói morotfua, angor dara, Khadijattu Rosulore hadiya ek kaka de hoódde beci de hoódde. Diye na? Diye na? Ar bái o dustó buzurgo, aijja musolmanor morotfua dune la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima fori baade, ar bái o dustó buzurgo, miya bibir neka goijje maze bou Allah, morotfua Allah, bou bou bebe sot, murubbi zai baade tuáñr bou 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 diba na hoóde dilam, tunai dilam hoóde thigel, hoóde thigel lo. Ek tiket dilam, ar fore ki diba buli hoi. Ehón de ek tiket or fúañti fúañti tiya magi bolla, morotfuar murubbi hát dóri tiya giyé buza. Hát dóri tiya na, tiya na? Tiya. Namate tiya na? Tiya. Cúna cúna dilam. Háila, cúna cúna diyum. Tuáñr fore cúna cúna diyum. Ar morotfuare ki diba buli hoi. Darai re tiya giyé buza murubbi ókkole. Rosule Khadijare neka goijje de na, Khadijaye Rosulore hadiya diye na? No diye. Abe diye na? No diye. Ar bái, Allah Rabbul Alamin Kuran Pakor 30 parar maze, bái, Kuran Pakor 30 parar bútore, bái, ze ayat tuáñr samne mui tilawat goijjó, ibár maze Allah formadde, Kuran Pakor 3 parar maze Allah formadde, ze hadiya tuáñr decor maze ehón, muro bajar oto bisabe, añárar decor morotfuain de maiyafuar torfóttu, ze hadiya ókkol lor, Inore mor bái dustó buzurgo, muhakkikin ókkolor nozdik, mufti ókkolor nozdik, muhaddisin ókkolor nozdik, fukahaye keram ókkolor nozdik, boro boro alem ókkol, muhaddis ókkolor nozdik, in bóle bekkún cúd. Bekkún ki de? Cúd. Namate. Abe hoó na? In bekkún ki de? Cúd. Ze morotfuar bafe, ze morotfuar bafe maiyafuar bafottú tiya lor, ibá cúd loiya, beci gorí de. Ze maiyafuar bafe morotfuar bafore tiya de, ibá cúd loiya. Cúd loiya, no buzó bóle? Maiyafuar baf cúd loiya, morotfuar baf cúd loiya. Hane? Mazottu ami kiyá de murubbi giyé de un baba. Un ki de? Baba. Baba! Ar bái, Abu Talib Rosul formadde, ar-ragib wal murtashi. Hé, ar bái, Abu Talib Rosul formadde, cúd loiya, de loiya, duno zon kilahuma finnar. Rosul formadde hadisot, wa shahidaihi wa katibaihi wa qala hum sawa. Rosul formadde hadis corifot, cúdor mamalar maze goba boni de, duno zon de, lekóiya diba asé goijja, dui ate loiya beggún Allar nobir parzubanor mazé jahannamot zaga foribo. Allah Kuran mazé tin bar formade, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ó iman ainné manúic ókkol, Allaré ekkán dóro, وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. Tuáñra zodi soiccá imandar óiyo de óile, cúdor mamalaré cúri do, cúdor mamalaré cúri do. Cúdor mamalaré ki do? Cúri do. Óde bade añí cúri do. Hámaká añár bola buwari luwa foribo añáttu. En hoódde óile, Rosule formade, فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. Rosule formade, hámaká tor bola buwari bece maiyafua hámaká luwa foribo de, en hoódde óile, Allar nobi, Allah Rabbul Alamin Kuran mazé formade, ó banda, cúdor mamala tui cúri no faros de óile, Allah de Allar Rosul loi lorai goríbolla toiyar ó. Allah de Allar Rosul ki goríbolla toiyar ó? Nuan de bóle lorai goríbolla toiyar ó hoiyé né? No mate. Ruza no rakíle lorai goríbolla toiyar ó hoiyé né? Ó bái, dóka no dile lorai goríbolla toiyar ó hoiyé né? Mor bái ó, kintu Allah cúdor mamala bon gorí no faille, Allar mazé banda tui mor uore iman aní baade, dainor mazé dari rakí, mazar mazé tuñí di, jubba lamba lamba dulai baade, kurta gati baade, miswak de bolo, tosbih tara tani baade, kurbani no utai baade, cúkkurbar juma zai baade, banda, tui zodi cúdor mamala cúri no faros de óile, Allah Rabbul Alamin formade tui añí, añár loi de, añár Rosul Muhammod loi lorai goríbolla toiyar ó. Allah taala loi lorai goríbolla hoói faribo né? No mate. Faribo né bái? No faribo de óile cúdor mamala ki diya foribo? Cúri diya foribo de óile hádiya? No mate. No luwa foribo. Ki gora foribo? No luwa foribo. Hoódde de óile keén de Rosul? Mor bái, Allah Rabbul Alamin Porwardigare Alomot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, يا معشر الشباب, ó juwan ókkol, dai ókkol, tor bou tui ziba anor ibare, hergan jinis diya foribo, no mate. Añí bou ziba Allah ane, añí bou añáttu hoi jinis diba foribo. Ek nombor maiya boure mohór diya foribo, cúna. Tina no ók, sare no ók, fata no ók, sóa no ók, ek tigel ók, dui tigel ók, tin tigel ók, zin deri, in hámaká ki gorí laibo? No mato. In deri añára deri. Ete? Baade gom manúic ói dune, ene, hóraf fúni to, ومكروا ومكر الله. Baade manúice bóut de, ki goré? Tuna tuna hoó de, háilla bina, ete gusuri zaibo, dahati zaibo, baade. Hé? Tuáñr to lakán asé na ba? Añár to zaga derhani, dukuni adin tu derhani diyum deri. Ki dite bolo maze? No mate. Zaga derhani dui ma, derhani moro diye, abar maiya boi namma boi moro de honde lotte ne? Lotte ni honde? Mohor nimut to honde diye, abar zaga derhani di. Har bela har, har, har. Ella gori loiya ar hoto na de, mohor de. Diba de mor bái, du to, han, han, yara, hati no de. Sagala gudur gori gori hoto ya. Talak de mor bái, no dola. Cúna dola didi baire cúndor táibo na. Ar tu baba ya Allah bou ani boitte maze, more hoi bera, tor miralo tola bou ani de. Tora ar kissú dine maze. Tora ar kissú dine maze. Cúna dola didi baire onno lo. Tor cúna dola bedi dine moto ago mai kan bou ani. 2 bosóror bútore lam loi re, tore dui gilasi ar mani hoiye. Kiyá de na bolle oi. Hé, oi, ar bái, hé, dui, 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 boi to diyo loi re besi, duan diye, duan diye, bozon no gori, duan no gori diye goi. Lala ki diye re? Oi, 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 maiya bati ati na wala, zaga de rani dini lo bela ya. Ana, ar gori suna bi ja, ya. O, diyo doli gati be chakri wala dini wala ba, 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 ja. Kun bara ratar biri ati na wala, keu doli azam mandi de wala, koi na wala na inda mandi. Musolman óile, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah boliba de, zemon uggwá musolmane nizor bibir mohór no diyére koborot giyé de óile, yá to nizor bibir mohór adai no gori koborot giyé de óile, itu hukukul ibador bútore gori giyé goi, bandar hok gori giyé goi. Bibiye zodi mohór maf gori no de, taile bena musolmanor morot fua nizor bibir mohór no boli adai no gori yallo jahannamot zaga foribo. Ar no zaga foribo. Nizor bibir mohór ek taka wajib na beci wajib? Bout beci wajib. Hé? Ín hozur nobire habre habre ba, ín hon wajib mole kale, e mole nari beri. Ín na, mor bái utar ulo. Fore juro mai bibi Allah diba ni zaro, hoói ni diya foribo, bóle ki diya foribo? Namate ki diya foribo? Mohór diya foribo. Mane bái? Ki diya foribo? Namate ki diya foribo? Dui nombor maze, añár bibi ziba Allah ne, ibare táibolla ekkán gór diya foribo, háibolla bát diya foribo, fiñdibolla hóor diya foribo. Sairgán no ya? Ek nombor mohór, dui nombor hóor, tin nombor bát, sair nombor gór. Iya, ó de bái, añí gór diya no diyum de mikká, ór tu diya kulla de, dui diya bái num de. Ói, diya diya tin baade, añí cúdu de dui diya yum de. Bát, ibá baade, añár gúno dui diya yum de. E, ói, ór gór tu bálla, tu holla, ór gór tu bálla. Amar da biya gór tu la. Kene no, Rosule formaiye, zehón uggwá musolmane nahók mal loi, nahók foicá loi ere, banda, háiye de zodi óile, ella háiye de zodi rokto baijje de óile, Rosule formaiye, "لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام." Haram jinis loi ere, farna óiye de na, Rosule formaiye, jonnotot no zaibo. Ó tui zodi tiyar duan diyo, banda duan loi tui bak goille, bena ór mai baran loiyo, dui dei taman loiyo, alina gusto loiyo, goro zere lappa lappa mari ora ayat loiyo, banda in harami tiya na halali tiya? Namate. Harami tiya, harami tiya háiye re, rokto baijje dóilla, gar gusto baijje dóilla, kemon na Muhammod or maze jonnotot no zaibo, jonnotot no zaibo. Are, nahai, nahai, bútore cúru óilo, bútore, bútore na zao. Cúru óilo, bútore, bútore zao. Ar bái, bútore cúru óilo, bútore zao. Ar bái, bútore zao. Zehón okto musolmanor morot maiyafua ye nomaz fore dile, nomazor bútore bái 13 foroz asé. Hoón foroz asé? 13 forozor bútore foroz ekkán nai. Ze foroz bile nomaz fore, foroz yián or, sair rakátor ekbar zodi haram ó, mekán, 13 kezi lombi loi, kintu 3000 tiya, panan dada boja, 1000 tiya bolo tui dil di tiya. 3000 gom, 1000 hóraf ói dile, ella horiya mili nomaz forile nomaz no óibo, وثيابك فطهر. Allah Kuran Corifor maze hór aró pak gor goi, na pak gori mili nomaz forile nomaz no óibo. Háileó zano dile, otóba din bekkúne kutti aite mone kore háibolla zugor de. Mone kore háibolla zugor de, namate. Gandilor madrasa, Gandilor madrasa maze zodi de, óre boro tu tiya diye ba, sodori hote manúic iba zodi tiya de, tara bekkún zai dile boiya, ehón mone to beci kúci óiye ba. No ba? Ehón mor bái bútore bolo, ولا صدقة من غلول. رواه الترمذي أو كما قال. Tirmizi Corifor bole hádis. E Tirmizi Corifor hádis iba to Tirmizi maze. Mor bái bútore bolo, Hana, hádiya maze lekí de muhaddis ókkole, Maulana Toki Usmani damat barkatuhum, sára alom moulovi, moulovi Pakistan maze Toki Usmani asé, iba e tafsir Tirmizi maze lekí de, hono uggwá musolmane harami tiya hamaiye, ki hamaiye? Harami tiya. Harami tiya hamaiye, de bole gorozdar, gorozdar maze, hono bole gorozdar maze, dire dire madrasa jodi deba, Banda, tiya tulete mole jabar, tiya tulare cúndor lage, muhabbot lage re. Harami tiya hamai di tiya, unte ulo kore tai tinti, 5000 tiya nelai. Jel dui modon maze thana diye. Jel dui modon maze diye. Thana diye. Thana diye kiyólla bái? Subhanallah. Namaz kiyólla? Subhanallah. Ei je unte sob paiyo, jannat paiyo. Allah nobi formaite, "ولا صدقة من غلول." رواه الترمذي. Hádis ibá Tirmizi maze Rosule formaite, hono uggwá musolmane harami torika loi hamai di tiyare sotte di, suwabor aca goribo, manúic ibá kafer ói zaibo. Mor bái, Rosule formaite, ana, de tiya Háliyo jahannamot zaibo bole fitiriyo no manno. Ze tiya sotta biliyo kafer ói zaibo bole, hélla tiya ibá musolmanor decot, musolmanor górot. Aijja zeto dóro, eto magi magi rohótte, zeto, zeto faiya dibo, eto beci. Zeto faiya dibo, Kurbani gorí, musolman ya. Kurbani gorí dina to, ar bái, ar kurbani gorí dóñr bóli, bóli, wa asala. Yattu ekkán lage, Allah, yattu lage, Allah, yattu lage, 4 lak. Ena no be. Óite óite gela óite gela diba 2.5 lak. Ena na? Mor bái, dustó buzurgo, musolmanor morotfua, 10 fasi digiri bole, mottor hole 40 lak. Musolmanor morotfua, 12 bosór fonná gorí mori, mottor 30 lak. Musolmanor morotfua, mottor bole 25 lak. Ene ene aite aite, ar tu kuwa to bazi, ki? Leden sung, tung deng ong. Ibare añára kiyá gai gori? Tin kelas fas óiye, sari kelas fas óiye, ibare ek din dile bari ta dita gori diya gori gori, oi, abar na gai gori dilla, abar na magi magi lo hoti diya. Ar bái, ar to madre duniyar maze biya gore de maiya fuain tar kisi mora hobe. Cúndor te biya gore, mal te biya gore, gusti te biya gore, cúndor te duniyar. Ó bái, táibo na, mal táibo na, gusti táibo na, tohón ekdin omote mor bái, Rosul aró formaiya, ó mor ummot ókkol, mal zai, cúndor zai, gusti zai, biya no goijjó, ki zai goríba? Fazfar bizatid din. Ze báiye fua, cúkkurbar, moze cúkkurbar, ami zagor górot boiyóre, fozaror talim dibále, fozaror satta mujahidi boiyóre, bikri boiyóre, mujahidi giyói, banda, haizor mosola, nefasor mosola, namazor mosola, wuzur mosola, gusolor mosola, ze maiyafua tumi thík asé dibára, ze maiyafua tuáñr zone zone no de, e maiyafua gorib manúic buli yo, ó banda, tuáñr tuáñr neka goribi, ella maiyafua ibáye, tui yó de tor buzí ne tui beggúnore zindigi sói goráiyore, tuáñra beggún ek guró turi, ek no turi, jonnotor girós buli duniyat zai faribi, alhamdulillah. Yar ulta, ze musolmanor morotfua maiyafua, mal táile biya goribo, Allar nobi formaiye, "ومن تزوجها لمالها لم يزده الله إلا فقرا." Allar nobir pak zubane formaiye, ze hono musolmane mal táile biya goribo, Allah manúic ibare gorib banai dahaibo. Tuáñr gori amar. Mato na bái. ہم سب کو دنیا میں تنگ بنانے والا کون ہے؟ Allah. Niki bái? غریب بنانے والا کون ہے؟ اللہ۔ ہاں۔ والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون۔ يقبض mani gorib banon, يبسط mani tuáñgor banon, tuáñgor bana de hone? Allah. Gorib bana de hone? Allah. Tuáñgor bana de, gorib bana de Allah ye. Ore tuáñgor bana de, ore beriye tuáñgor bana de, ore beriye tuáñgor bana de buli. Ar bái, ar beci beci manúic. ہے نا؟ نیست قابل تهوی تقدیر کا، بس نہیں چلتا وہ انسان کی تدبیر کا۔ پھر کیا یہ تقدیر تو ممکن نہیں ترنا بھی وہ، سوزِ جاں تدبیر سے گر عمر برسی تیرو۔ Hono ekkán hór bari gili goi, horibar duanot zai turi bare, silai bare, siñe di bare, tali di bare, tali no bare. Hór bari gili goi, mecin ani zai tali di bare. Ó Allar banda, Rosulor ummot, tuáñ zodi bari gili goi óile, hono horibar duan no faiba, tali dibolla, tali dibolla. Ar gora tuáñ gori no dile, ore ze to dibo to, hono tuáñ gori no fariba. Tuáñgor gori amán. گاہ دارا گاہ بستی گاہ گارا چو گدا۔ از برای نیم نان در بدر حیران کنی۔ Ó Allah, tui goribore tuáñgor banai faros, tuáñgorore gorib banai faros, badcáre gorib banai faros, goribore badcá banai faros. Tar zobana bái, Allah. Ín bekkúnore hól rei di baicca gori, la ilaha illallah. Ana ki no bái? Allar uore iman aniyóre, hé, tuáñgor gorib bana de Allah buli hó biccác goríyore, musolmanor maiyafua morotfua zodi, ó banda, zodi ande biya maza, hátiyar óiye zodi biya gorot óile, ekka ekka guni guni beci guni óilo. No mate. Nauzubillahi min zalik. Allahu Akbar. Edin zamai, are, boro dile. Eke dóri dekíya. Hode? Dana cúdure uzu no gore. Dana cúdure uzu no gore, no mate. Ar cúdure uzu tuti ar. Inor mutalleka moli óle de tu duan gore, manúic óle de hobazi. Dana dhubi goitte beci tiañ lage, zete duri no fare. Órottú tiañ diya fore, zattar no beci tiañ diya fore. Ze moloi ókkole mana gore, órottú tiañ no de mana gore de. Ítarattú tiañ de buli, tarare zai dito. Tarare dito. Zai dito. E hoi de hotá na, na de. Mor bái, dustó buzurg, Muhammad, الاستخفاف في الدين كفر. Camire barot. Camire to dohón ko dile ko dibe ari. Ibare barot to maiya Rosul, muhaddis ókkol maiya. Mor bái, dustó buzurg, hono ko manúc nomaz no fore, ibe kobira guná goijje, ibe ki goijje? Kobira guná goijje. Nauzubillah, summa nauzubillah. In nomaz fora no fore, boi óile hoó din, in nomaz fore ki? E, ói, hono ko manúce din lore tatta gijji dóilla. Allar nobi formade manúc iba kagor loi boiya. Manúc ki loi boiya? Tatta loi boiya. Dana kuduri gore de manúc iba. Moloi ókkole boiya duri zabar de, najaiz gorer de. Ór uore moloi kena bade najaiz gorer de óiya. Tatta boiya dóilla. Manúc iba beiman ói giyói. Manúc ibar abar, ó banda, nuwa iman anaiyóre bou abar hangara diya foribo. Manúc ibar bou abar hangara diya foribo. Mor bái, dustó buzurg, ói fuaibare de dóri no fare. Ói fuaibare dóri na? Ói dóri ba? Ki zai? Ói dóri de fua zai. Islam dormo loi mor bái, dustó buzurg, soli faribi de. Islam dormo loi ze ói soli faribi de. Islam dormo loi zodi kiyá dóri, ói dóri, ham dóri, dóri, át fura zaibo, théng fura zaibo, gá fura zaibo. يريدون ليطفئوا نور الله والله متم نوره. اگر گیتی سراسر باد گیرد، که راز مقبله هرگز نمیرد. Mor bái, dustó buzurg, ói boyore no dóri de. Notun ki hoiye? Iya bazu na, añára notun asé de. Ki gore bolo de? Mosjide tuli bade, moisa bole, wano toye, ami tara mongu to mana hoite badi, o, tor to aje mana, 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 no loiyo, no loiyo. Ei mosjide donto gure ho, ho to, ho to, mane, ita pani ba ade. Ita loiya tuiyo, ita mana hoite badi. Ita loiya tuiyo, ita mana hoite. Mor bái, dustó buzurg, aijja, aijja bala mongu giri tolla. Ó musolman ókkol, aijja cúndor cúndor gorí maijjé diba na duna, tuáñra maijjé diba na duna diba de. Alom da gari zaiyóre, boiyar gari zaite deki, boiyar gari zaite deki ora. Gorib manúic diba de, zoli zoli to hát di, sokor fani wala de. Ó musolman juwan ókkol, kiyamotor moidan bari zaiyóre, añára musolman juwan ókkol, gorib manúic diba de, azabi no baribo na. Ó Allah, añár babe motor saikel zuli no fare de, ite añáre biya no gore de. Añár babe almari zuli no fare de, ite more biya no gore de. Etún maze zui hoite fare Allah dara hoilo. Ó musolman juwan, ó mor banda, tui more faloiya buli mone hoiccíli na? Faloiya hon dara de. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Abar riziki doiya hon? Abar riziki doiya hon? Asmanottu zot doiya, doriyattu mas doiya, abar zominottu dán doiya, keti maze moris doiya, bayon doiya, badam doiya, abar duniyar maze honikka nai, لا نافع إلا الله، لا ضار إلا الله. Ó Rabbul Alamin, tui zare zare tuwa gor banai faros de, tui zare zare gorib banai faros de. Ó Allah, tui more gorib banai de Allah, uzur to bana bana bom de. Ó Allah, tui more gorib manúic banai diyos de. Aijja mui ore zabi gori no farom, tor nobir sunnot zinda gori no farom. Ek bar bái gorib gurba de bana bole. Allah, kiyamotor moidan maze mocce bondure azabi no baribo na. Bái, bái, kina mane buzi? Ehón mor bái, dustó buzurg, ehón mone goró, ehón mone goró. Hon na? Riziki doiya duniyar maze hon? Tuáñgor goróya hon? Gorib goróya hon? Ín bekkún zubane hoile no óibo, zubane hoile no óibo. إقرار باللسان، تصديق بالجنان، عمل بالأركان. Ó banda, dile biccác gora foribo, zubane hoó foribo, abege nela foribo, toi imandar óiyum de. Ó bái, uggwá zubane hoilé, la ilaha illallah, la khaliqa illallah, la nazi'a illallah, la ma'buda illallah, la rahima illallah, la karima illallah, la dayyana illallah, la mannana illallah. Allah bade dóilla duran de honikka nai, Allah bade rahmot gorí honikka nai, Allah bade dua gorí honikka nai. E, hoór zubane hoilé bóli ki? Hoilé no, hoilé bóli hoilé da? Ki hoó bólibo? Dilottú nela foribo, dilottú nela foribo. Nela foribo na? Hameka. Yada. Ar bái. Uttor bóle ki ar kulato bóle zabe. Muri kula bóle zabe. Namaz ki bóle zabe? Rata gura gua dosa kemike bak diba to diba nizar goi. Ziyán tu nizar goi ante. Uttor lo bazaiya, futor bo dór bar kamra. Futor bo har bar kamra. Bete rek rek baze bua kumu tutte na bua duddi tutte, duddi tutte de. Andar gora diya, bua re dudde, reto na maya. Ói tele tura, kiyal goille goille, bala goille rafe. Rafe ki goille? Bala goille, dui mottor rafe, kham goille. Kham goille na. Futor baba hoódde, "Ó baba, fuare dud do mote mui uçí no farir. Rata gura kiyale nizar goi fán lage, toratori uço, toratori uço." Namate. Are, uço, uço, uço. E, oi mote toratori uço re. Ene toratori gottu neile neile baitar zai, uzu banai. Baitar zai ki banai? Uzu banai. Baitar zai uzu banai re. Gorom maze goille goille, azi ottu Kuran Corif melai. Banda Kuran Corif meliye re. Sura Yasin fore bole, Yasin wal Quranil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Ki bole? Namate. Sura Yasin fore, Sura Yasin forle, kiyale Kuran dibo na? Hotá ze? Ei dibo na? Ki na uçibo? Há? Kebare ke nasa tu luk pa de na to mare lo, ju ju oye. Ure fuadi le de banda, dikka kiyale ni jai goi. Ikka jodi dure anile, ure mattu nile kiyale pura ei dibo na dibo. Banda, kiyale pura anile dibo re, ei dito mone hoile. Há? Kiyale pura anile dibo re, dito mone hoile. Nasa tu luk le na. Tui to ore tui din ela bole, Yasin sura bolle, am no la. Obe bhai, ar bhai, ar to ora tui ki are pura iye loi. Banda, ar fua de añí ar mekam maze, Islam dormo ulta biya shadi gori, Islam or dahait okkol gori, Islam dormo dahait okkol gori ase, kintu rotom okkol rukul to bhai era, ar bol biya tu ki are pura ni jaman, Islam dormore nizar goijje, kolimar bahak goriyóre, Islam dormor bahak goriyóre, kolima nizar goijje biyattu, nizar goijje, Islam dormo nizar goijje, dormo nizar goijje, enta emmaja, há, fuar dulabái dormo badi badi lagai diye, babe, mojjide zaiye na, há, tin din na hoiye re, bek mari mari, tin din na zat. Mole zare, mole zare, mu din zare. Abar na, jubba zare, mole mari zare, kualo jor zare, tobi zare. Abar na dilla, ya din dura hoile kurai na za. Abar na nizor fuar biyar maze, nizor zerbar gadir maze, Islam dormo dahait okkol gorai di, hajaro din gorai diye. Abar na namaz fore no hoibo, ruza rake no hoibo, lamba lamba jubba gatile no hoibo, kualar maze dota dile no hoibo. Age nizor buzziyanor biyar maze kolimar dahait gori, Islamor dahait gori ore, hatiya bole bole din ore, musolmanor morot bekkun to bondo gora foribo. Foribo na, foribo na? Foribo na bhai? Bondo gori ore, mor bhai dosto, añí to ne, o Allah, o Allah, añí gori dibe, gori dibe, oi, añí gori dibe, añí gori dibe. Amar to bhai, Allah, mor bhai dosto, goribo, dosto gor maze, maze giya, maze goribo, goribo. Hoto na, añára mata mata ebar duibar ham goille tar santi no dibo amar to. No gori, ira ami ale ki no dibo? En hoi, ومن تزوج لحسبها لم يزده الله إلا دناة. Rosul formade, ze gutire biya goribo, Allah manúc ibare komina banai de ayo. Ki banai de ayo? Gutire biya goille komina ói zagói, mata biya goille gorib ói zagói, cúndor biya goille na? Cúndor táke na? Cúndor táke na? Cúndor rakíle kera, na zora chandar ra, kher fana ho jayega. Ye tumhare nazar ek din khak mein mil jayega. Lakó pabandi doli doli, cukkuwari jumar ki rati, faro tainor gundar deu gugulla gal. Há, salir bare otto banda anga to gutte dole zagoi. Banda hait baraite baraite banda malo dole zagoi. Kobor andar zai banda muriyore, banda uzu galiya musuriyore dem hoi zagoi din lakkan. Cúndor no táibo, no táibo. Banda cúndor óibo bol no óibo. Ókkol tuáñre cúndor, la ilaha illallah. Ókkol tuáñre cúndor hon de? Allah na, na. Banda cúndor de beyan goijjó, kuci de beyan goijjó, mal de beyan goijjó. Kitá goriba? Allah ne formade, "Wa man tazawwaja imra'atan lam yurid biha illa an yaghudda basarahu wa yahsuna farjahu wa yasila rahimahu, barakallahu lahu fiha wa baraka laha fihi." Rosul formade hádis córif, ze kuci no tuwai, mal no tuwai, cúndor no tuwai, e hotá loi biya goribo ki? Añí biya goitte ar suk ni sóiye bolla, ar sorom dare gom bolla, Allah nobir sunnot zinda goribolla, bái bái mili mili táibolla, zinda nekkar maiyafuwa cádi goille, eganoti baribo, eganoti goille Rosulor ummot baribo. Baribo na bái? Neka goille Rosulor ummot baribo na? Ye Rosulor ummot baraite naki damai baraite? No, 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 ye bekkune damai baraite baribo. Damai mani buzó to? Ki? Mari mari duttan duro. Kaku mari, dibu mari, libu mari, bara kutu baba era. Mari batu bacca no baba, ke kaku de musulman onle. Hali ke no duri duri. Ehón Allah, Allah more dona bekkune Rosulor sunnot dóri zinda goribolla, zinda nekkar maiyafuain sai cádi goribolla, Allah bekkune toufik ata formo. Parim na, inshallah. Oi, parim na. Bole Rosulullah sallallahu alaihi wasallam 25 bosór maze hári biya goijje. Waz gore, waz gore. Há, Rosulor boyos 25 bosór óiye diya, bibi Hodijare biya goijje. Bibi Hodijare ki goijje? Biya gori bade, ar bái, ami to goribo. Bibi Hodijare hayate táite, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bole, duniyar maze ar uggwá cádi no gore, cádi no gora. Hodija loi Rosul loi zindigi ekka ekka bála accíl, beci bála accíl. Rosul formade, "Lam tara lil mutahabbaini mislun nikah." Allah formade, duniyar maze duizone muhabbot gore bútore, miya bibir muhabbot dóilla, duniyar maze ar kessú no deki, kessú no deki. Miya bibir muhabbot ekka ekka gom na beci gom de? Aijja miya bibir muhabbot abar de. Ana, fuaindor gom mori ucchu goron no aiye. Fuaindor ma ola to aijja no aiye. Aiye na? Yalla. Sara bou bicana to 2 mas ore baade ar bou boiba. Bou bicana to, sara bou bicana to 2 mas or. Abar Allah maf goille 3.5 bosór or. To kemne zola? Rosul formaiye hádis corifot. Miya bibir muhabbot dóilla duniyar maze ar hono muhabbot no ore. Aijja miya bibir muhabbot, ar bái, ar utar hoile giyé goi. Miya bibir muhabbot bibi suami no ore, suami bibi no ore. Ei gelo giyé goi na. Há. Al-hutbuduli tar dae, abduli ajjahuli tar dae. Há. Bole, biya cádi, Rosulor torika mutabek no dara. Suami te bibi te na, mane, nekar maze alman no giyé goi, muhabbot uri giyé goi. Allah, mar bái dosto, miya bibir muhabbot ekka ekka no beci. Allah ne formaiye, duniyar maze ar kessú no deki. Héilla muhabbotor jinis. Suami ólor etaat goribolla. Ar maiyafuainde zettur fare ettur forda mutabek soliyóre, suamire razi gori jonnotot zaibolla, hadiya no loiyóre, sada sida, dindar nekkar maiyafuain sai cádi goribolla. Allah añára beggúnore toufik ata formo. Amin summa amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ar beggúnore jamaat óibo, 15 minit thaim asé. Ei, zate añára kene gori, zettur fare zodi mukti gori, ta dua gora gori, zettur fare istigfar gori, astaghfirullah. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ya Allah pak, tui gasór mubarak maze Allah, añárar gunagar, biyagar, hatagar, badgar. Allah, duniyar maze no goijjé hono guná baki nai, Allah. Zedún sóñço boro, sobira kobira, dinor raitor, gór andár, noya furana, zani no zani, zingiri giti giti, Allah, beggúnore házir gorí, eklas sáte toba gorí de, Allah, beggúnor gunáre maf gorí de, Allah. Ya Rabbal Alamin, زندگانی سربسر در مزار طفلی، اجازت من نکردم در حیات زندگی. الهی گر قدر آیه گناه، تو می‌دانی و خدا هستی گواه. گناه بی عدد را بار بستم، هزاران بار توبه شکستم. Ya Rabbal Alamin, duniyar maze Allah guná no goijjum buli hoiyóre bout toba gorí félaiyi. Kintu Allah beci beci tobar abar báñgi félaiyi. Allah, ze eklas sáte toba gorí de Allah, gorí de Allah. Allah, dina mani ma baf, ustad, cágirid ól, Allah, ónore zedún duniyat giyé goi, beggúnor kobor azabore maf gorí de Allah. Allah, maf gorí. Allah, cónibare mone mone Allah, ma baf goro ma tiya no táile, ói tiya hodún aniyóre zebar golai di. Ói madrasa zagói buli hoiyóre nize diloi. Ó Allah, gottí meli sai sai de baf duniyat giyé Allah. Ó Rabbul Alamin, ella waz duni gom dile ma dak maille bottor. Tara tuli neili ma e sahaba lagi dodi. Bani burari dodi ma, duniyat giyé Allah. Ó Rabbul Alamin, añárar baf mare horí niki, ó Allah, beci beci. Allah, tui añárar baf mare horí de, horí de. Ene mati di, horí de, Allah. Allah, añárar baf mar kobor ore, egule egule banai de, Allah. Ó Rabbul Alamin, Allah, kobor de, Allah, beci andár gor, Allah. Merir bisani, merir sani, dene bane. Dane rate meri bane kessú nai Allah. E koboror maze ekela kengori tákiyum, beci dor lager Allah. Allah, tui añárar koboror zindigire asan gorí de Allah. Koboror zindigire asan gorí de Allah. Allah, jahannamor azabottú añára beggúnore basai Allah, tui de Allah. Allah, raitor namaz foriya, zikir goriya, telawot goriya, sebate zitte wala zindigi faida gorí de Allah. Allah Rabbul Alamin, sahebe dawot, añár gura bái Harune wazor mojlis kaim goijje. Allah, tar maksud hasanore fura gorí de Allah. Allah, kobul gorí. Harunor matá maze zeto dure bái daraz gorí de Allah. Harunor bái, Harunor ma, Harunor bái, Harunor bái, bái, 11 buijjí. Allah, zeto duniyat gura giyé goi, beggúnor kobor azabore maf gorí de Allah. Allah, hayat asé de unor matá maze zeto dure bái daraz gorí de Allah. Allah, kobul gorí. Harunor bái beggúnor góror maze rizikore barat gorí de Allah. Ar tui Allah bála ókkol beci beci gorí Allah, toufik de Allah. Allah, neka bála de maya boin ore cádir bondobosto gorí de Allah. Ó Rabbul Alamin, gorib óinne Allah ore bangori Allah, rakkha gore, pakka sóri banai de Allah. Allah, gorib gura maya boin ore cádir bondobosto gorí de Allah. Allah, bera mela bera ore seba gorí de Allah. Allah, e mojlisor maze dun alem awam, Allah, daktor mastor goriya boy, gura gura dudor dadu ol, juwan ol, murubbi ol, fordar bútore ma boin ol, Zetún uggwá nofsore hát dile, beggúnor maksud asanore fura gorí de Allah. Allah Rabbul Alamin añára beggúnore kobor azab ottú, jahannamor azab ottú mahfuz formá Allah. Jannator giros boni duniyat Allah toufik de Allah. Allah, añára beggúnor torfóttu ogoná durud salam Modina Corif foóñsai de Allah. Ó Rabbul Alamin, Modina Corif ziyarot kemole nosib óibo de beci betture Allah. Allah, añára beggúnore Hojje Baitullah nosib formá Allah. Horomain ziyarot nosib formá Allah. اللهم أعنا على سكرات الموت وفيما بعد الموت. Allah, añára beggúne boli, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Kalima corif fori fori duniyattú zaibar Allah toufik de Allah. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.